75 sene. Eğer şanslıysanız süreniz bu kadar. 75 kış, 75 ilkbahar, 75 yaz ve 75 sonbahar. Bu gözle bakınca aslında hiç de uzun değil. Onu harcamayın. Fare yarışından kurtulun. Sizi oyaladıkları bu yapay şeylerden kurtulun. Önemli olanlara hemen şimdi geri dönün. Hemen şimdi. Siz de her şeyi bırakın. Hayat dursun demiyorum. Ama arayışa girin. Daha çok sevin. Şanslarınızı daha iyi değerlendirin. Bu çok önemli. Ailenize daha çok ilgilenin. İçinizdeki yaşam sevincini, korkmayı, sevmeyi, nefret etmeyi, kısacası her şeyi kendiniz gibi yaşayın dostlarım.